Upo dyan, Hil. Sige. Bitawan mo. Ganito lang. Ayan na. Si tinuturuan ng ate, oh. Magkasagian pa kayo dyan, ha? Oh. Ay, dyan. Sige. Nandito kami ulit sa kabundukan ng Sierra Madre. Oo. Oh, dandan! Ate, dandan, ate! Hoy! Ito yung aking mga talagingging, oh. Yes. Yan, bundok na yan. Lahat ay akin. Akin tingin. Sige. Oh, complete gear yan, ha. Naka-helmet yan si JB, oh. Si ate, oh. Sige. Oh, JB. Oh, JB. Ito na to. Ambos area, oh. Killing zone, oh. Si Janil. Si Janil. Sister, brother. Oh, dandaan lang, ha. Yes, sister. Brother. Sige. Ano to, ah? Abortion na rin dito, ah. Upo. Nahirapan ako. Ay. Stilan. Upo. Ay.